Demat deoc'h, anvet on Rozenn ha kazetennerez on-me. Deuet on hirie evit fardañ ur gelaouenn diwar-benn devezhioù ar studierien. Deuet eo ganin Intron Mareg, ensellerez en deskadurezh Stad. Digarezit ac'hanon, met mat ar jeu ganeoc'h? Ket evit gwir, kalz re hir hag enoeus eo an devezhioù, ha c'hoant 'm eus mont d'ar gêr. Ha me 'm eus naon du. Alato, kement-se, lârit din neuze petra vefe un devezh ideal evidoc'h hag a lakfe ac'hanoc'h da vezañ plijet gant ar skol. C'hoant am befe mont da heuliañ ar c'hentelioù er-maez. Bremañ vo muzuliet an daou skourr hag adalek an daou skourr-mañ e vo kavet muzul an trede diwar teorem Pythagore. Dreist, muzuliañ a ran. Hag e skrivan-me ar formulenn. Gwelout a rit neuze penaos e c'hall ar matematik bezañ desket er-maez. C'hoant em befe dañsal, kanañ ha seniñ sonerezh er c'hlas. Allez deomp dezhi an holl barzh ar rout. Allez, deuit da'm heul. Ha bremañ, kan. Marzin, a zo Marzin, a zo Marzin, Marzin ar strobineller, sorser ha muzikaner. C'hoant em befe krouiñ traoù e plas selaou pe skrivañ nemetken. Kemerit follennoù ha plas d'al labour dorn bremañ. Me zo vont d'ober ur gogotenn baper. Me ivez zo o vont d'ober un origami. Me zo vont da dresañ un oberenn arzel. Me zo vont da estrivilhañ ma origami amañ. C'hoant em befe gellout debriñ er c'hlas. O peder eur hanter eo, ha goullo e varv. Ya, gwir eo, naon du 'm eus-me ivez. Aotrou mar plij. Ya. Daoust hag a c'hallomp pakañ un draig da zebriñ? Ya, evel-just. Oh, mat eo! Re goul eo ar mestr-mañ. Ha re vat eo debriñ er c'hlas. Ha neuze, Intron, petra 'peus soñjet eus ho tevezh gant studierien an UCO? Mat ebet, mennozhioù mat zo ganto. Allez, heuliomp hunvreoù ar studierien-mañ ha deomp da ledanat ar mod-se d'ober en holl skolioù-meur. Deomp dezhi!